no midagi, mida kõik need suured prohvetid, millest Piibel meile räägib ja vist Johannes ka ei ole näinud ja mida teie ja mina meie saame näha, kuulutada, vastu võtta. Ja kui meie peatame selle mõtte juurde, me võime tõesti öelda, kui õnnelik ma olen, kui ma saan näha, ma saan isegi vastu võtta seda, mida Mooses, mida Abraham, mida Eelias, mida kõik teised prohvetid oleksid tahtnud, võib-olla Jumal andis neile, et nad said mingisugust võidari, aga nad ei ole kunagi näinud ja veel vähem vastu võtnud seda, mida meie iga päev näeme ja võtame vastu, kui Jeesus Kristus meie pärast asub üha sammulas. Jeesus oma Bibliaga, oma Kiire ja Jumalikkusega. Vaadake, kui suur asi tõesti. Me võime öelda, et see on selline õnn, mida meie ei ole kallinud ja mille eest me peame midagi aru andma. Mina näen seda, mida isegi Mooses, mida isegi Abraham ei ole näinud. Ja ma saan seda vastu võtta. Ja see on tahan. Kas tõesti meie vahel mõtleme selle peale? Kui suuras see juba on, kui suuras jätta Jumal jätta meiega kuni maailma. Võib öelda, et kõik see, mida inimesed olid kulutanud soovi, seda Jumal on veel rohkem teinud. Ta ei kuulu meile jätta lihtsalt nagu pilti või kuju, vaid tema ise. Ja see on see, mida meie katoliiklased usume ja armastame kodusüdamest. Ja meie esivanemad on seda nii palju armastanud, et sajandite jooksul tagasi ja tuli keegi, kus on selline komme ja traditsioon kasvanud, mida tegelikult ei leia teistes kirikutes, isegi kui me teame, mõned teised kirikud ka säilitavad sedasama almrauda sakramenti, mis meil on. Ma räägin just almrauda kogudusest, väljastamisest. See, näiteks meil on tabernaakli. See, et korraldame positsiooni pühima sakramentiga. See, et meie vahel võtame aega palvetada pühima sakramenti esitamiseks meelditud altari peale. Ja see on see, mida meie adoratsioonis ja mida meie saame teha rammujas täna pärast issa, kui viime issanda tabelisse. Kõik see on just see, mida kirik mõtleb annava puuduseks väljastab issand. See ei ole sellise viisi nagu arenenud näiteks ida-kristlusest, nagu me teame. Aga me leiame siiski teatud igatsust selle järele, isegi nagu Luteri kirikus. Ma ei tea, mida siin on, aga Tallinnas on Luteri kirikud, mille sees praegu on tabernaaklis. Tallinnas on muidugi arusaada, mis üldse on seda kui õpetus ja mitte. See ei ole sellest, ma räägin, aga midagi
ja vanainimad said kus pidevalt püsivad. Täitsa 47 ja üle käe aasta. Inimesed tarvitavad, kumaldavad Kristus viimase ajas. Või kui ma olin Pariisis, näiteks aega käisin Jeesuse külma südamega Sacré-Cœuri kirikus. Ja seal on ka selline alaline adoratsioon, mis on juba kestnud 150 aastat järjest. See just näitab, et Jeesus ammulauas on kogu kiriku keskmes ja ka teadavalt on Jeesus juures. Aga sellele veel mida rohkem ei ansta seda reaalsust, et Jeesus, mida rohkem ei paneme Jeesuse oma elu keskmesse, seda rohkem ei tule tema lähedus. Ja see on loomulikult see, kui alguses oli esimene uskus, ja püüdsid külmistada, aga neil ei olnud veel sellised nagu adoratsioone või positsioone. Aga oleme seda avastanud, kui Kristus on meie seas reaalselt, päriselt, olemuslikult on meil keegi, siis on loomulikult meie tahaksime olema läbi. Tahaksime ka näidata maailma positsiooni vaadata. Meie tahaksime just seda osaleda selles relatsioonis. Teda tema mõtlesin siin rahvus. Proovime ka seda teha nii sageli, kui me läbi mida me läbi see on palju, kui ei saanud, kas me otsime tõesti Jeesuse lähedust. Muidu me võime mõelda nagu teoorias. Ma tahan olla läheneda Jeesusele. Ma otsin Jeesuse lähedust. Aga just reaalsuses, siis mul on antud seda teha. Kas ma olen tõesti Jeesuse juures? Kas ma olen tõesti tema läheneda? Kas ma osalen adoratsioonis, kas ma võtan aega, kus ta peab nähti ees? Kas ma olen läheneda, kas ma otsin reaalselt, konkreetselt Jeesuse lähedust? Mitte ainult teoorias, mitte ainult põhimõtteliselt, vaid reaalselt. Ja see ma tahtsin näha võib-olla sagedamini meie katoliiklasi, kus pühadega nähti ees. Kui Jeesus on su mees, kui ta ei ole su mees. See on seal meie kasvada. Ja seal võib keegi ja esiga võib keegi kasvada. Sinus ei ole inimesi, kes me juuame alalist adoratsiooni ja kaarti. Aga tõesti, ma tahaksin, meid oleks võib-olla natuke rohkem. Me ei võtaks natuke rohkem aega olla Kristusega ammulauas. Kui ta on juba tulnud, kui ta lubab meile ka teadlikult, siis
konsekratsioonis sõna, seda ühima ammuga siis seal asuva evangeelilised tootmised, esimese kirja Pauluse esimese kirjas Korintlasse, Sauna ja Matteuse ja Markuse ja Luuka evangeeliumist. Huvitavad numbrid. Johannes sellest ei räägi. Aga selle asemel ta räägib, tema on just see, kes räägib näide sellest, et Jeesus hakkas pesema oma ja miks nii on ja miks Johannes ei räägi sellest, millest kõik teised räägivad, seda meie ei tea, et see on saladus. Aga tegemist on see, et just need mõlemad mõtlemised koos. See tähendab seda, et ei ole võimalik armastada Jumalat ilma, et me armastaksime ligimist. Me armastame Jumalat üle kõige ja oma ligimest nagu iseennast. Ja see, et Jeesus just saab rajada, annab ennast armulausega ja peseb oma jüngride jalgu. See tähendab, et just seda meie ei saa austada Jumalat, kui meie ei armasta reaalselt ligimest. Nii samuti, et see nagu ligimese armastus on see, mis viib meid lähemale Jeesusele ja Jumalale. Kui Jumal on armastus või armastus on see, just see, mis loomustab kõige paremini Jumalale. Siis on selge, et meie anname Jumalale, siis kui meie armastame maailmast. See on võimalik, et näiteks teised religioonid vaatavad seda teistmoodi ja rõhutavad seda, et Jumal on suur, et islam aga ja siis võimalik ka, et see inimese armastus ei oleks seotud Jumalaga. Aga kui Jumal on tõesti armastus, siis on see täna ju selge, et meie ei saa reaalselt austada, meie ei saa teda Jumalaga ja armastada, kui meie ei armasta mida meie teeme selle armastuse nimel. Kas siiralt see armastus, meie armastus Jumala vastu viib meid inimese juurde. See on see suur küsimus, mida täna missa meil toob. Ja see on veel üks konkreetne viis ka armastada inimest tänasel päeval. Võib-olla eriti vaadata kõikide inimeste kes terve maailma ja Eestis ka praegu valmistuvad ristmiseks, võidestamiseks kirikus. Need meie vennad ja õed, kes sünnivad meie kirikus ja Kristuse nimel. Ja neid on igal pool, sest on selline traditsioon, mis on jätkub ülestõusmispühadega ja Eestis ka. Hoidkem neid oma palves. Kui võrreldi neid vennad ja õed, katoliiklased või tulevased katoliiklased, kes elavad sellises kohtulikus tegelikult. Näiteks see aasta ülestõusmismissa. See võrreldes millega võtavad kõik kirikus edasi mõnest paigast. Nagu meie teame, paigase töötavad katoliiklasi, mis ei tulevad ka tüli katoliiklased, aga kokkuvõttes töötavad palju katoliiklased. Ja täna on just kaks inimest, kes saavad katoliiklasteks sellises kohas, kus ei jõua katoliiklased kirikud. See, mis saab loomulikus õudelikus. Need paljad on kandelis ja nad kasvavad see uskus, looduses ja armastuses. Isegi kui nad on sellises olukorras, võib-olla need on vähem võimalusi kui näinud. Ja see võib näidata oma
toiaasjad need asju viivad. Kui just tema on olnud Jeesuse juures ja tema kaudu Jeesus on saanud Jumala ja oma elus siin. Õnnesima ja